Daha şey olur herhalde yani biraz daha değil mi? Şimdiki yaşlar Şeyden mi deneyeceğim usta? Ayvalık. nasıl bastırmamış? Eski Megan'ı da sana yaptı dedim ama kartlarla. Lan ne başımıza bela aldıydı ya. Tövbe et dedim gene indirim yaptılar bize. Sesimiz gidiyor mu? O sıkıntı değil. Müzik ekleriz artık. Çalışıyor. Şimdi orada karpuz satıyor, balık satıyor.